Ani busano se nasang mui tongai siu Udaipur college pori hunai imoda hunai borok phainai ani busano sini thangpayu anu kidnap khainai gerap khainai opohoron khainai atek do khainai ninuta college thangpro college thangpro tai ani buskango sen khulugo sitai phayo ani dugulam buskango dugan buskango thaibung bang tongo aro phainai sitai phayu nga ani busa haipro sasung bindara hangke bazar thangka singke tongnogo tiri tongki Neng jodi se khoroksa heke ba ti prasangi to hake neng bo o video na di salsa ni ne orobo omai problem phaimano singo jaga tam ni kongo sana nai hintong ba lai thangjak salo khoroksa manai bela khenate bini yakte khamyang jakte kirima sisa bono kefono subanai bukre dine te ak satun bari o tabokhe bela nite kirima sisa ngi tokha awen bageno sing o manai sanjana debor mano sing joto subale ni ani hinjakari taboksa jorte kebo neta hindi kebo montri hindi kefono thang neko abono o ti praja hanjana roksini video nai kise misa subala di sing abono sanai video ni bakangtei jore se o manai sanjana debor mani norong je yakte kasa je kirima sisa nai musungka ke kini WhatsApp channel joining di description box o link rijak ene thangnai follow khainai sini kam hamia sini channel ni bakangtei norong a footage nai manai singo jaga tam ni kongo sana nai hintong ba sekang sing norong no o manani bin babo songni te bin ama songrong ni sinmung sawir nai o manani bin babo ni mungka ke Dev Kumar Deborma o manani bini amani mungka ke Jubi Rani Deborma o manani mungka ke Sanjana Deborma Hainke sengbono je mansak subala ni ani hinjakarinya ti prasa loko maya ganang rok subawan hinyang khakawe belai te sini o manani yak dati no hami phanjeng teng omsuno seng matani thani shuriute o video sramani reason kake salsa ni nogobo omahai problem kotor phaimun hediba abono seng sini ti prasa thik kaisa heka ba jotono buji lainai seng masuba lainai abono seng sanambo song sini video ni bakangtei kebo ni ani hinjakarinya seng jotono masuba lainai hediba Okay, fighting ke tini nisini teksa next news. Lai thamda salo Bisondro monuni borok bela kenate wala lekha jaga jomini teinai. Sengo jaga kasakong sayur nai no sini channel ni bakangtei jaga jomile ni thipiro logi thangi hediba. Men ke ango jaga borni kuno jaga sengmaro ni tibo video sramya ak tini kesaro borni je jaga segi chathang se thang wala lekha hediba kini kesaro ke family rogo berifano masate besa jikrok phan tongkha jaga malironita inke a berno no karket khayo hediba. Tabok sing jekok sai tongmani omongkha kubino singo jaga singteusa repeat khaipinai a je jaga malingni besajek borni poribaro khoroksa bere college student poritongo Udaipur bonote a jaga segi wala lenero karket khai tongate podre potkhuk sitrakarne te mukhang nasigirok sutipo haipo hninai bo sing sai tongma khanaka live ma tv channel ni bakangtei awon bisingno singo jaga kasakong sanai norong jesekpan wala tuni jaga jomi segi hediba a jaga berinyo karket khainarok tanai di omongkha belene tei sayakalo jore sinong berinyo karket khagengke nang khoroksa rapis bujikha sini video nai norong jotono buji makanani singkha khoyo beri besano omhaike karket khamini chaya tangi himale jesekpano problem ngi tongtheng a family o beri khoroksa tongkhake a berinyo le tamni karket khanya nangba hediba ningle a beri be tam tongba bongka khoroksa college student a berinyo tabuk a je jaga segi walai ma jaga wo bonongka kesaro danite problem kotoma khai tonika omsungno singsanai tesako bu singsanai je nini ani jaga thik no hediba abon bisingite a je khoroksa takhuk belaikane te a jaga wo chosmarok sabai bujaka po haipo jotono jani je sari selo hediba singto jaga kemno kam hamesana thangya binike bosari sawo awon bisingino jore sinini jaga yake nangbo jaga malingno yaferna ningthang jore se nangbo nini jaga ya bongni jagangke norong basuk per tangladi omsugono problem sol khadi oloke a je college student pori tongnai boss tebo bezalo klaimen hediba tangi bezalo klaiman kake norong kaisa wala lain jagante yang a je wala ma bakangte khoroksa beri college student pori tongnai ongkele lamor kasute domki rok bo rjaka bunibo sing saimaka awon bisingno buma bufangnai rok buji tonglai ken sanaite jaga jomini bakangte asek tar khaladi jani jaga no jotono bagina ledi kebni jaga rong no tasek ledi omsono sing sanai jore surong o bidno sada tongke like de share khadi sing normai next video tebo katal update tui phanete o video no tabonorong nai di a jaga ni lokorok jaga seklaima jaga tam ni koktirok salakete a college student bere botam khajaka tam hne tom kirjakate tam hni bo sak nangjaya khajaka abo norong nai di tiprasa eglok ani busano se nasang mui tongai siu Udaipur college pori hunai imoda hunai borok phainai ani busano sini thangpayu anu kidnap khainai gerap khainai opohoron khainai atek do khainai ninuta
college thangpro college thangpro tai ani bwskango chen khulugo situi phaio ani dugulam bwskango dugan tongo dugan bwskango thaibung bang tongo aro phainai situi phaio hingke ani bwsa haipro saichung bindara hingke bazaro thangka singke tongnogo tui ri tongo.